Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Keén asó Ruáingga báiyain? Aññí bála así, onorállai bicí dua gorír, ar bicí mehénnot gorír, onorá añálla yó dua goríba bóliyoré buzír. Aziyar Mukór Thibir hóborottí aññí Nur Fattirikillar onorár hañsé hóbor ekkán foóñsaibólla, kiyén hoilé gotokailla fóoru 3 baze, hó baze, 3 baze 45 minithot en hoilé. Accá, zouk, ziyán mamela óiye Mongdur mazé, Nalboinna, yíanor mazé MRTV olaye lekédde, MRTV olaye ki hoór fúniso? Hóde uán yían bicí kissú faa giyé, main báñga de kissú cis faa giyé, buk mana de uán yían faa giyé, tartur faa giyé, dana bana faa giyé, ar kuaicca moicca faa giyé, iín MRTV olaye hoódde, RFA olaye hoór hotá yían. Zeto kisímor faa giyé, tará futhú tuthú daháiye dé óibo onoráre. Yá nize deikkó dé óibo. Aññí honó iín eçé nódi. Toóu onoráre mukór hóbor gán hoóir. Ítara kúl milaiyóre hoódde Naingendho Thaingottí. Naingendho Thaing hátunottí de asé hóbor nélaiyé dé. Naingendho Thaing hátuniye sáik goríyoré failó dé bóle, éçe hoódde manúic nómore. Toi Asimir mazé íba uggúa fúitte, dhákottú gáñthittú, Fulugurattú aiyóre de asé sek goríyoré saiyé. Héçe uán yían lof faa giyé, 18 bosóijja eggán, 17 bosóijja ezzon, 17 bosóijja, de 27 bosóijjare, ar uggúa 8 bosóijjare de asé dóijje. En hoilé Allaye rahámot gorók, Ruáinggare Allaye héfazot gorók. Ó fuain, bái boinain, maa baf, arailla farailla gana guccí ókkol, Ruáingga zati báiyain ókkol. Basi tái táiyoré añára hodin fariyúm, ar basi táibar wokto fúrai giyói. Basi táibar wokto fúrai giyói. Ehón mukabelar ottó, Allaye rahámot gorók beggúnoré. Ehón nal noóite ham noóre giyói endilla óiye dé mamela, Allaye beggúnoré basók. Toi ehón ítara hotá ekkán ziyán hoiyé, yían óiye dé bicí ahám hotá, honnán en hoilé manúic nómore, góror mazé musibot ekkán óiye, hotá yían hoiyé. Ar manúic nómore, yíanor duara zodi kissú foicá gorí di nelai félai faillé, nelai félo, maiyafua dunúa, onorár hañsé faida óibo, Ruáingga zatir izzot. Allar rahámot Naingendho Thaingottí sáik gorér bóli hoór. Toi Ruáingga báiyain, nal noóite ham dhoóñr óigiyói, tarak bári óigiyói, hana dhoóñr óigiyói. Yían ekkán Allar hókum. Aró kucíc goró, aró zoldi goró, incáalla añára yó onorár foti así. Incáalla añára onorár ze báiyain de decót mazé kurbani dór diba, ítarar foti añára yó sáat así, incáalla. Allaye añáráre, onoráre, zará bidecót mazé asé, beggúnoré decót loi zaibálla bóliyoré, decót mazé loi zoggói. Beggúnoré decót mazé loi zoggói. Aññí yían Allattú bicí magi, añár monot mazé endilla, onorár dilot mazé ze zendilla asé, Allattú endilla maiba. Ó Alla, Ruáinggar fuain, Ruáingga zati hoi nam dór di ítaráre beggúnoré decót loi zagói. Yíane behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.